Žele, tu sam, kako si? Tavin tate, dobro je, nije loše. A ime meni Žele. Recite. Napravio sam jednu krasnu pismu za Tavu. Kako se zove? Pismo se zove Tava, Teflon, Tava. Nemojte se smijati. A mora, to je jače od mene. Pjesma je osjećajna, emotivna, kaj Tava. Recite mi, jel imate Ima neku i muziku, glazbu i stihove imam, predivni su, vidit ćete. Jer ona je osjećajna, Tava je osjećajna. Kako vi to znate? A lipo ja se otac, ja najbolje znam. I to ima u tekstu isto. Sad ćete čuti. A ko piva, vi pivate? Ja pivam. Ja posjećujem svoje čeri. Znači, Tava, Teflon, Tava, piva otac od Tave. Kako mi to znamo? Ali lipo jer ja sam otac. Ona je osjećajna, naivna, najpametnija kad spava. Ja sam joj otac, ja najbolje znam, to je moja Tava. Tava, Teflon, Tava, moja čer najpametnija kad spava. Tava, Teflon, Dobro je, gospodin tata, otac, alo. Ne mogu, živim će samo čas. Živim za tebe, moja draga, moja mila. Dobro je. Tava. Halo, gospodine Martin.